Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan gue di Fajar Buka-Bukaan. Kali ini gue bakal buka paket dari di Shopee. Apa ya, tembakan. Kita buka aja ya. Shit. Ini bubble-nya warna hitam ya. Keren juga nih baru. Ini ada lagi. Tarik aja, set. Ya, ini ada mikrofon. Satu lagi ada lagi ada Tongsis Yunteng. Bukanya ya, sama Tongsisnya dulu. Ini Yunteng. Jadi ini ada bluetoothnya ya, bisa dari jarak jauh. Ada bluetoothnya nih. Ini ya, adanya kabelnya doang. Ini ada remote control. Ini ada dapat kabel juga. Kabel, dapat holder. Ini Yuntengnya, ada remote-nya nih. Kabel itu fungsinya buat apa? Seperti ini. Oh, ini dicas. Remote dicas pakai kabel. Build quality-nya jelek sekali ya. Nah, ini buat selfie remote. Ini yang kita buka yang kedua ya. Ini mikrofon K7 WS858. Harganya 60.000. Kita lihat kualitasnya bagus apa enggak ya. Ada FM radio, singsong, selfie, USB device, drive card, record. Nah, black. Nih
Wah, build quality-nya jelek sekali ya. Sarang itu kotaknya ada ini, kalau chargeran juga. Nah, pinggirkan dulu semuanya. Kita mau coba kali. The Bluetooth device is ready to pair. Tes. Sarang eta ui kemana? Halo semuanya tes. Halo semuanya tes. Mantap. Udah ya, kegilaannya ini kita sudahi saja unboxing kali ini. Sampai bertemu lagi, dah.